Yekiunga chinsa ibere togochakana ng'ana ya goichania stokumebuna abanya nyimbo nigo bachakire obotuki kobwatekana na gekore asomworokia osomworokwa oyomo mumura hwe miaka 15 ibere atoka gosatogete mbarabare ne para gasirete oguma bwaye egento kirire amateju goichana mono na kweboria maboria mange na hamurikito Daniel Ntiri nigatarira chinsa mechiro gotwaregania robotiro kobwate ebikole by'abantu gosirie magemabo hasi chinchira chibotutukano hasi umubaro nigo byerekanire gukina na munasa matuka wangoiga nase ikiga hasi oroboti rwabene numugano bumoro kigoiga Clinton Obenga we myaka 15 nebere kurwase kenyero Kenya mubero ime akimera hasi kitutu masaba uyo siretie obugemo bwaye mubasokano litukuri igoro mwana mitachete saine chabo tuko akantura akamboli kwambo ukorara kurusaku mibaka saine boka ngotebi akantebi nga 150 akasoka akaikagesieli akaira na tabe kete shati kamanda kontebi kwambe kentokere nebire kogotebi t-shirt eli yale kasi datandura kabuka ngaisaransa ngamuboli asiki akantebi karati kakomboli kong'iwete toralindagera agachaka kondageria mochere kamutebi gakiting'iwete indagera esoega kikwari gotigandare nari Clinton antebeti egeto kiagera natandure t-shirt eyu twagosana nomonto korokwa seko akantebi nga 150 ngenda ndate sime ungakanere tobuye ngoma kabwe 150 agatirimbo kamata sibamura bamwabo bakagamba nchechitoro chikang'ira ngarara mana timeti Clinton yominto koruga buchinsasa ogete Dacha tego turuke mami muna Clinton yale para gai. Nyegosira Obenga nigo wiko kwa kwae arenge omorokigwa wekerasi ye 11 hase skuru ye secondary Konge SDA. Nigo ya matiaye egoteba buna nigo arolekanete moisonde kalibuya. Chingaki wairete akababura wikabuna umubero yo chete gotoka mbarabare ne para sensemo ya moitunya. Yegotoka umugonchoro mbarabare ne para korusire rongi. Nigo orengene chingoma tintindi hase umutwe. Ono igoro mambia. Alingonya ngobori kuna. Clinton nara. Tayo. Clinton igakwete ari moitunya. Na kire gento gaiga ari mire. Korana ne genta kire iga asene na testa erigete iga ani arugete. Na wando chena rocha maumifu are. Elijah Maubi na Alice Mura abaibuli bae bamoteba ko mosae werwete ke masomo na nigo agendrete kwerigania hase motemo ya manene yekirasi ge 12 umwaka gocha batabuna nigo batigirwe obuchuti koboko ndamukwanere na ntokonyera keigo nande nabara ichanda ina mama gakinara gosire nako goseire umwana umuya igorende une kenyoro ne family na bamwabo ne amate nabo tubwatu gwichano konene asengenjo gikabono igantura amanyanga ngakugukwaye kore oboteneri wenseme nigo bwakwanira ukugania kwa burendi gotingi waiga ubone nchiremo yogokania ebikole bingabunebi chipatrol cyara abekuru n'abasigari bahita bakora chipatrol yakanda manyete gagesa manyete abasigari gabaro abasigari ntomanyete na barabwe mucyo yito noro bwata abasigari gaiga society igobo sibo le nimo bwanda kobekwa abasigari bara patrol ne gari babwata ya serikali yara etana na igango bona karba etana timbango bato nyorete no nabantu na bari goito mwana egere batokonya mubero nyegosira nigo ukendreta sinkendwe yamo yabanyene ime yomocho bosongo nechinga kicho okuboria kwabekwa ne amatiga esirwe kuwatekana abayigo nebirengo biriguru byubutaka kurwasa bayibuli nkuruboterega taseni kyagatembe kurega se county Nyamira literane ngurukwo Daniel Ntiri.